Sahabat tuh, aku mau makan di sini sahabat. Hot pot. Ntar aku masuk ke dalam sahabat. Aku mau makan di sini, coba rasanya kayak apa. Ayo kita masuk dalam sahabat. Sahabat, sekarang aku mau makan bersama Mas Burhan. Tuh, kita mau makan Hoko. Yuk kita lihat tokonya yuk. Tuh sahabat, makanannya lihat sahabat. Kita lagi dimasak dulu sahabat. Ini punya Mas Burhan. Ini punya Bang Soleh. Kita besarin dulu apinya. Pilihan. Besarin dulu sahabat apinya. Cilik kan? Suara sabar. Suara sabar. Kita cek udah matang belum nih sahabat. Aku mau mukbang nih, makan nih, makan Hoko bersama teman-teman. Ini namanya Hoko sahabat. Tuh Mas Burhan. Udah matang belum Mas? Belum. Kita nunggu matangnya sahabat. Soalnya lagi dicek makanannya, lagi dicek. Apa? Mau ah? Suka ya bebis manganan bebis kayak muncung mengono semucuk. Nah, begitu sedap. Kita rendam-rendamnya sahabat biar mateng. Ini belum mateng ini daging sapinya ini. Kalau nggak ditenggelamin ini lama ini matengnya ini. Sampai satu mulut nungguin ini aja. Kita tenggelamin sahabat. Tuh lihat Bang Soleh juga lagi dikobok-kobok Bang Soleh. Ini namanya Hoko, makanan Taiwan. Kita hidupnya di Taiwan ya, kita harus makan Taiwan. Ada bakso, ada telur, ada daging sapi, ada kerupuknya juga, kerupuk kerat, tahu, pangsit, macam-macam sahabat. Enak banget. Kita kasih bumbu biar manis. Campurin apa? Biar rasanya mantap sahabat.
ini udah serban. Ini perut udah keroncongan ini, cuman sayang ininya. Nos, emang bisa? Mantap banget. Ada kerangnya juga tuh. Ada kerangnya. Kita aduk-aduk biar cepat matang. Matang belum? Hah? Ih, cenderung matang. Ini udah hampir matang. Bentar lagi sahabat. Burhan udah matang belum? Itu. Udah matang sahabat. Kita siap makan. Kita makan dulu kompornya. Sini aja di sini. Udah mulak-mulak nih sahabat. Kita siap makan sahabat. Bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Mantep bang. Ih, mantep. Kita makan sahabat sama Mas Burhan. Mukbang Hoko.
makan sendiri. Habis. Tuh sahabat, habis semua. Alhamdulillah. Kenyang banget Bang Soleh habis. Mas Burhan habis. Udah dulu ya sahabat. Udah habis, udah gantian sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.